Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aziya 15 tarík, 12 mac, 2024. Aziya yá agilam bói onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí ehón Arkanor mazé hálot soledde hálotor babote onoráre kessú hotá hoilé, giyói de háilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre, hóram maramari óiye Mondhúr kessú zagar mazé. Baade zennán Mog bagi ókkole Mondhúr Haindafara Thera Nakaka Nga Thera more Mog bagi kobza goijjé buli hoiyóre 8 taríkor mazé tará elan goijjíl. Yiánoré military torfóttu aijjó eri nóde. Eri nóde de yián kiyólla sabut héen goillé báiyain. Giyói de háilla lóti beci military ókkol aiyér Mongdúr mazé. Baade ítara átiyar loi, hána loi, dhoilla bodhoilla sis ókkol loiyóre tará beci doro gorí aiyér. Ítarar aá loiyóre tarár hángama loi buzá zadde Mongdúr mazé abar hóraf laré óibo. Tóile e hotágan onoráre kiyólla age baáre añáráttu hoói diya foré héen goillé, zennín náki Mongdúr Haindafarat ata hañsé zennín fara ókkol asé, añára Ruáingga asó de ítarattún beci úñciyar táka foribó, bólke faille zaga híyan eri de féla foribó. Tóile báiyain, aññí onorá zodi ke zaga ekkán eri di zoogói héen goillé onoráttún gom nolaibo, aró ulda galali goríba. Kintu ebbe zaga foredde noó. Eçé yala military hángam loiyóre dahá zadde óde óde maribó ítararé, Mogoré. Mog de honó maribó, morer héen hoi tarár notámar. Tará yala zagaré Mongdúre directly Mogor gorí félaiyé. Zendilla dhoóñr dhoóñr Mongdúr namor sainbord accíl, híinor hañsa hañsa Mog bagir tazzí ókkol lagaiyé. Borgóñrir dháke Mog bagir tazzí diyé. Mani zaga bo zaga alda alda tará Mongdúr thoónoré Mog bagir namor loiyóre háñsai félaiyé. Azazir bouta loiyóre cúduri cúduri berar. Tóile báiyain, ehónor mazé añára Ruáinggattí beci úñciyar ówa foribó. Kiyólla úñciyar ówa foribó héen goillé añárar zennín héçe añárar femili ókkol Mongdúr bútore ar Bútidhongót, Ratidhongót, Arkanor bútore zedún añárar Ruáinggar femili ókkol asé, iín ottu zettór mazé Mog bagir kobzar bútore táka forer, añára hoórir Mog bagiye zaga híin loi nofarén hoórir. Añára hoilé toó báiyain noóibo. Tará dhahañitta hókumot gorér ehón. Tará sábse loiré hókumot buwá gorá nofaillé yó, ítara yala military zettór mazé niyala di faijjé, ya tará nize baze hókumot gorér. Añára Ruáinggaré loiyóre yá. Tóile hotá yián endilla gorí kiyólla hoiyé báiyain? Zennín añára Ruáinggar dhoilla bodhoilla tonzim ókkolor nam diyorí Arkanor bútore larái goittó, Mog loi larái goittó buli hoiyóre zor. Hotá híanolla hoó foredde. Ya zennín larái gorér, iín de asé tará kiyór baza der? ARSAr baza der. Mog bagir torfóttun. Zeçé maribó marok, zeçé moribó morok, hóde ARSA moijjé. Iyóntu 3 din 4 din age zennún noiya uggúa tonzim Arkanor mazé larái goittó giyé, híntu de asé híinolloi larái óiye. Mongdúr mazé ze zagar mazé, ze górganor mazé accíl manúic híin, héçe be dhor dhora saijje, saijje hoddúa Moge. Toi híntu manúic cúdu mari félaiyé Moge. Ya Moge tuáñra manúic híin mari félaiyé, ya tará Moge ki hoór? Añára hóde ARSAr fuain 100 háñsa háñsi mari félaiyé. ARSAr gas samor lot faiyé ítara ya. ARSAr samor lot de nofa, moredde honó nofaré né. Zennín noiya noiya Bangladecóttun kessú Mogoré besór, kessú militaryre besór, zennín Arkanor mazé besa kina ói zar, iín cúdduri cúdduri morer. Aijjó 4 din nóiyo, hodún bóle kintu direct aikka forzonto giyé hoódde. Hoódde de military kanune ligiyé, hókumote ligiyé, direct aikka forzonto hodún ligiyé manúic cíntun, ANDF. Onorá nam mukósto gorí félai diba. Añárar dhoilla bodhoilla tonzim ókkol asé, nam hodún yad gorí rakí faribá. NDF asé, folana FDF, bout dhoilla bodhoilla, edún direct nam hedún monot rakí faribá né? Tóile báiyain, yala NDF kintu hodún Aikka foóñiccé goi, ar hodún Mongdur mazé tarár militarir kessú ofis ókkolor mazé raikké. Hí ofis ziínor mazé raikké tará VDP lamaiya hísafe Mog bagi zaga hín de siné. Tarár beggún háiya zaga Mog bagi hoódde beci hókumotor manúic toó. Hé tará zaga honnán siné. Zai dhor dhore guli sári di cót háñsi háñsi mari félaiye bóle. Yá cót háñsi háñsi moijjé Mog bagiye elan lama niyalai dine ma ki hoór? Hoódde ARSA añára e cót háñsi háñsi mari félaiyi. Berkúl gollot. Hotá yiánore onorár montú buzái donor maáni óilde báiyain, añárar kissú murubbi ókkole tháribo de, ói añárar báiyain maijjé de malla, Mog bagir midiya ókkolottu fúnile héen lagibó, Mog Ruáingga maijjé de ói, Musolman maijjé de ói, ARSA noó de. ARSA ye ki goijjé? Zenar Mondur Alitenjo buli hoói zaga asé, yiánor mazé giyé de háilla beci hóraf lorai óiye, ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre. Toi onorá fúinno de óibo, giyé de háilla lóti hotá yián beci soler, aññí nohói. Tóile Cuezar mazé yó kissú maramari óil, amottú kintu Alitenjo hoódde zaga yiánor mazé beci doro maramari óiye, beci Mog moijjé yó, baade yó aijjó añárar ARSAr torfóttu yián statement lekí nuaiyé. Aijjó mamala fóta ói nozagói. Tóile fóta noódde yíanolla bóli añára onoráre hóbor iín hoón zoriya, iín honó directly ARSAr torfóttun abas aiccé dé endilla noó. Héçe faijja maincé kissú añáráre information diyé dé hotá híntu loiyóre hoó zadde onorár montún. E farar mazé, hon farar mazé larái óiye, hon farar mazé hodún moijjé, iín de asé tará larái óibar somot mazé añáráttu onoráre zanai doonnán maná. Añárar zana dibolla ezazot nái. Tobe iín kiyólla hoó forer hoilé cánti ói giyói. Giyói de háilla maramari óiye, aziya bibinno lóti cánti háilla raitta, háñzinna 6 bazi lóti raitor 10, 11 bazi maramari soillé bóle. Alitenjo hoódde zaga yiánor mazé. Tóile báiyain, hás gorí añára onorá decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati ókkol así, añárattún hók hísafe dua gorá foredde añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army lla. Ó mor báiyain, mor Ruáingga zati ókkol, añára onorá aijjó ken cíki nofarir, añárattú ki cíka foredde? E Mog bagi ókkole keén gorér? Mog bagi ókkol uiththé dé bólke 2009 ttu 2017, 18 mazé tará maramari cúru goijjé dé. E koume Mog koum hoóde híine hondilla gorí support gorédde Mogoré. Dekó decór baáre ar decór bútore. Eggúar mazé duwá fua táile duwá de féler, eggúa fua táile eggúa de féler, maáni maiyafuain de féler. Hoçé dec azad goríbolla. E Mongdur Haindafara tera nákaka ŋá tera mihánoré Moge kobza goijjé hoóidde ri añára, onorá añára kobza gorí félaiyé dé hoóir. E yiánor mazé kobza goitté, yián azad goitté hodún Mog moijjé tuáñra hoói faro né? Ó báiyain, añára Ruáingga tonzimor mazé nái edde edde manúic 10,000 uore moijjé dé. Mongdur mazé, laráir mazé, Mongdur Haindafara tera miháan kobza goitté 11 bar lóti larái gorá foijjé. 11 baror mazé azad goijjé dé. Toi 11 bar larái goijjé dé héçe 10,000 hañsahañsi luksani Mongdur agagurar mazé, háli Haindafara tera ekkánor mazé noó. Toi añára Ruáingga hodún moijjé, hodún moijjé. Ó bazi ól, koum híba, Mog koum híba moraré lume nodhorar. Hétarar, étara moraré nodhoronor wajá óilde, mani tará anewala nosol zendin aibó, iín cánti bafe Arkanor mazé táki faillé ógiyé goi. Hénkoi duwá fua táile eggúa de félaiyé, tinnúa fua táile duwá de félaiyé, endilla gorí tará Arkanoré azad gorí ela Arkanor mazé hókumot gorér. Arkanor mazé 17 wán toónottú ela tarár gona motabek 12 wán toón tarár átot kobza mazé, tará 12 wán toónor mazé hókumot búa gorér de félaiyé. Militariye age zendilla sur gorí aiyóre Moge militarire maitto, yara militari aiyér hoódde ri, cíp loi aiyér bóle, maribó, hángam dahá de, fiça háibo de ri de. Házar házar moijjé noni militariyo. Ze nákaka ŋáre E 300, 400, 500, 700 maincé át tuli salendar ói Mogoré diya giyé goi, híyan amar larái gorí ar tará ki gorí faribó? Toóu Bormar hókumote elan gorí nohoódde, e ói Mongdur Haindafara Teram híyan Nakaka nga híyan añáráttu hári lefélaiyé hotá híyan nohoór, córom lagedde. Ó báiyain, bicí úñciyar gorí ham gorá foribó, bicí gairot aná foribó dilor mazé. Añáttu bicí gairot lage Arkanor hálot sailé. Ei Mongdur mazé añárar cúnar Arkanor mazé Mongdur toón híyan bicí adoijja toón añárar, Butidong bicí adoijja toón añárar. Tóile e toónor mazé zennín muá muá sainbod accíl, sainbodor mazé ehón Mog bagi sainbod ói giyé goi, beggún bodoli de félaiyé. Aziya añárar fura Ruáingga zatiye zodi ke añárar tonzimoré sopot gorítam, ze honó uggúare sopot gorítam, aziya añára ARSA-r logo sainbodor hañsattu lagai di faittám, zendilla Mog bagi lagaiyé. ARSA-r logo sainbodor mazé lagai di faittám. Há, añárattú tonzim mone 10 ót goi, 10 uwar logo loi loi añára sainbodor hañsa hañsa sair kunar mazé sairgúa sainbod ditam. Aziya Arkan añárar. Ó báiyain, cómo hárai félaiyí. Bicí fissá fori giyé goi. Hoçé giyé añárar tonzim, hoçé giyé añárar lidar, hoçé giyé añárar koumor báf óiya. Neeli aiyó na ela. Tuáñra añára beggíne saá dekí ARSA-r uzu. ARSA-ye dec kengóri loibó? Tará zeddúr fare eddúr marer deri. Tará honó dec loito honó nofaribó. Añára dec loi fara foribó hoóñtte hoilé añára zetékkal foijjonto baáre zenín ham gorér, añárar zenín baár kula ham gorédde asé lidar hísabe, etaráttun ettefak ói zagói foribó. Itaráttun sopot gorá foribó ze honó uggúa tonzimoré. Hédinna uggúa intarviur mazé fúnilam de, añárar lidar ókkole hoódde ruwa, hoódde zedún tonzim asé, iínoré hoódde añára uggúa gorí goríte decór mazé ham gorá bade bicí deri laibó. Noiya gorí uggúa tonzim banilé behétor óibo. Háre, hotá buzí faron né báiyain? Ze sual gorér, sual gorí hoódde, añára Ruáingattú de ehón larái nogoillé Arkan de nofaiyúm, añárattú mazé hámaka Arkan lagibó. Ya añára Ruáingattún sóu añáttu añctú waloti añárattú tonzim ókkol asé. Iínoré ettefak goríbolla tuáñra ki báfo? Neze Lengoré hoódde, aññí nam hoói félai na. Neze Leng hoódde wa, Musolman nam hoódde nái bóle. Musolman nam dhakite tarár corom lage, tará kaferor zat de félai to. Toi Neze Lengoré hoódde, tuáñra óde koumolla ki báfor, koumoré ettefak goríbolla ki báfor? Añárattún ki tonzim ókkol beggúnoré uggúa goillé gom óibo, náki oinno sistem ki goríba? Eén kemotá noó. Zedún tonzim ókkol asé, taráre uggúa goríte hoóde cómo bicí lagi zaibói, deri lagi zaibói. Añárattú gorá foredde hoóde noiya gorí uggúa dhái bañdíri gorónnan cúbida óibo, gom óibo. Noiya gorí dhái tuáñra hoçé faiba de manúic? Tuáñra zona, tuáñra zaiba né larái goríbolla? Decór baár kule thaifidi thaifidi berai berai eri dhoóñr dhoóñr gal mari koumor fotó dehái dehái thiañ hoódde bazi ól. Arkanor mazé haré dhai feçai bade larái goríbolla? Haré dhai feçai bade hone zaibo de noiya gorí dhái bañdí? Ó dhái bañdá noforibó. Tuáñra zennín añárar koumoré besi hoór, koumolla báfor buli hoiyóre decór baár kule duñror, tuáñra beggíline uggúa tonzimoré sopot goró, zennú Arakan Rohingya Salvation Army dhak do, zedún tonzim ókkol asé, beggún neeli aizogói, aiyó, ettefak ó, ARSA-r fúañti cámil ó, larái goró. Añára zubanor bol, holomor bol, zintú zindilla bol diya foré endilla añára diyum, tuáñra decór bútore ham goró. Hoó na endilla, iínoré hoóde lidar, híinoré hoóde koumor báf óiya, koumolla báf óiya. Ó bazi ókkol, yala tuáñra areggúa tonzim baniba, areggúa tonzim baniba, áte thénge 20-gúa, 20-gúa tonzim baniba. E tonzim iín loi ki goríba de? Uggwá tonzimor mazé 10, 20 zon, 30 zon manúic zendilla ARA bóle. ARA zeén Nobisonor guruf asé, hé mazé 35 zon bóle manúic. 35 zon manúic iín loi uggwá tonzim Arkanor mazé jihad goittó zadde. Doriyar diyar mazé mazé táke jihad goittó zadde bóle. Ó báiyain, yá ki goríba? Arkan de hárai felaiyó. Yá óile zenin ektivist ókkolor decór baáre ar decór bútore zedún ektivist ókkol de asó, onorá noiya gorí dhái bañdá no foribó, noiya gorí dhái bañdí Arkanor mazé kessú gorí no faribó. Ze furana ze zaga siné, hítar lesot dóro goi, decót zate mone hoilé. Ó báiyain, acá gorí de onorá buzí faijjó Arkanor hálot hoddúr soledde híyan. Ehón onoráre kessú hotá aññí Bangladecór muhájer kemor babote hotá hoiyúm. Bangladecór kemor mazé din bodin, din bodin zulúm barí zargói. Ek dhoilla zulúm hom gorí ainto sailé ar dhoilla ói zagói. Zenin añárar dhahañt ókkol asé, Ruáingar torfóttu dhahañt ókkol uiththé Bangladecór kemor mazé, tará de uggwá hotá sófur no goillé tará háibo ki? Koume zodi ki taráre thiañ no dilé, tará ki háibo? Yiánor bazadi yala Bangladecóttun eén Allar din nái de, duwá, tinnó, sairgúa ailla gura fuain dóri no nizadde. Gura fuain ókkol dóri dóri lizagói, thiañ 1 lak, 2 lak, 3 lak mage, ze zeddúr dibare 50,000, 1 lak diyóre fua aner, fua aner dháke suar maille, "Ó ma, more zogora de," engori kiskisa. Ere kessú maincé report diye de héndilla, tarár report hísabe tarár hotá aññí no fúnair. Ó báiyain, zar fuzi ain dóre te ekkána sóoli rakíbolla kucíc goríba. Yar age yó bicí hoiyé de asé, zar fuzi ain dóre te sóolo, sóolo, sóolo. Foóila burá manúic dóijje, biçiyan dóijje, juan dóijje, eén goitté goitté yá bek gura fuain liza de, yala ar burá manúic socca manúic no liza. Yá lizaibo de gura fuain. Rastalla fai cúru gorí dóri, suk bandi ligiyói, lizaiyóre ete matú thiañ magi dun. Thiañ asé ki nái hín ki dekér né? Ó bazi ól, ó maa boinain, Bangladecór kemor mazé zetará asó, onorá bicí úñciyar. Óiye báiyain, aziya baçir mazé hotá céc goillám. Hás gorí mor Ruáingga báiyain, mor murubbi ókkol zetará mor bídiyo só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.